Удмуртсен фольклорне чӑвашсем витӗм кӳни, чӑвашсен ӳнер ӑсталӑхӗн аталанӑвӗ. Паянпа ыран республикӑри тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑсчахсем ҫак тата ытти темӑсем тавра калаҫӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче наука кунне халалланӑ ӑслӑлӑх сессийӗ иртет. Унта республикӑри ӑсчахсем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Вӗсене итлеме ытти тӑрӑхри ӗҫтешӗсем те килнӗ. Оппонентсен йышӗнче Тутар, Мари, Удмурт Республикинчи ученӑйсем. Светлана Охотникова хырҫӑ чӑвашӗсене тӗпченӗ, вӗсем мӗнле тӗне ӗненнӗ, хӑш чӗлхепе калаҫнӑ. Ҫамрӑк ӑсчах ытти халӑхсен ӗҫӗсене те тишкернӗ. Хырҫӑ чӑвашӗсене налук тӳлекен тутарсемпе танлаштарать вӑл. Ученӑй тин ҫеҫ амӑшӗ пулнӑран конференцие видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Тепӗр интереслӗ тема вӑл Михаил Григорьевич Кондратьев тӑватна вот кӑнтӑр енчи удмуртсемпе чӑвашсен юрӑ вот калӑпӑр эпир хамӑр кулленхи пурнӑҫра тата тӗрлӗ-тӗрлӗ уявсенче усӑ куракан юрӑсен пӗрпеклӗхӗсем тата уйрӑмлӑхӗсем пирки калаҫатпӑр.